Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 5 del síndrome Day y Duermen Juntos basados en el libro. ¿Tú y yo dormimos juntos en esta habitación? preguntó Day mientras recogía los artículos de la habitación. Bueno, de hecho, los dos acabamos de mudarnos a la casa hace menos de un año, dijo Brick, en caso de que Day recuerde algo. ¿Dónde estábamos en primer lugar? preguntó Day, pero siguió aferrándose a esto y mirando. «En tu condominio, pero ahora se ha rentado a inquilinos», dijo Brick. Day trató de pensar, pero no pudo resolverlo. «Deberías darte una ducha primero, es tarde, así que puedes descansar», dijo Brick preocupado cuando vio que Day está a punto de desmantelar la caja del sede en el estante. Day se detuvo un poco antes de decidir no desmantelar la caja e ir al baño. Brick le dio una toalla a su novio. «Prepararé una pijama para ti», dijo y y Day asintió antes de ir al baño. Brick preparó la ropa para Day. No mucho después, Day salió del baño. Había una toalla envuelta alrededor de su cadera. ¿Te lavaste el cabello? preguntó Brick. Mm, respondió Day con la garganta. Fue a sentarse al final de la cama por el hormigueo de las piernas por estar de pie y caminar demasiado. Brick recogió rápidamente otra toalla para limpiar la cabeza de Day. ¿De repente? No, puedo limpiarme solo. Day tiró de la toalla de la mano de Brick. La cara de Brick es un poco aburrida, pero permitió que Day se limpiara el cabello. Day usó una mano para limpiarse el cabello, la otra mano también apretó su rodilla. ¿Te duele? Te daré un masaje, dijo, porque notaba los síntomas de Day todo el tiempo. Day no dijo nada, pero recogió la ropa y se sentó al final de la cama otra vez. Ven, dame un masaje, llamó Day a Brick. Brick inmediatamente arrastró una silla y se sentó a los pies de la cama, con las piernas de Day levantadas y colocadas en su regazo. Day siguió limpiándose el cabello. Brick estaba tratando de masajear como la enfermera le había enseñado. Day seguía sentado y mirándolo todo el tiempo. Los dos se sentaron en silencio. Nadie dijo nada. Brick continuó masajeando hasta que el cabello de Day estuvo seco. Suficiente. Me voy a dormir, dijo Day y Brick bajó lentamente las piernas de Day. Tú vete a dormir primero. Yo me voy a duchar, dijo. Day no respondió, pero Brick sabía que Day era consciente de ello. Brick entró en el baño. Day luego se fue a la cama inmediatamente. El olor familiar en la amplia cama hizo que Day se sintiera relajado. Day hacía con los brazos cruzados sobre la frente mientras miraba alrededor de la habitación. Estas imágenes parecen familiares, pero Day todavía no recuerda los eventos principales. Brick se duchó y se vistió vio que Day no estaba durmiendo, pero no le dijo nada para que no se sintiera molesto. Brick se acercó y encendió la luz de la mesita de noche. Apagaré la luz del medio, dijo Brick. Mmm, respondió Day con los ojos cerrados. Brick luego fue a apagar la luz de la habitación y se acostó en la amplia cama. Brick movió la manta a Day. Day se volvió hacia el lado contrario de Brick. Brick solo podía sentarse y mirar a la espalda de su novio con ojos apagados antes de girar para apagar la luz de la mesita de noche. Luego se acostó. La tenue luz del balcón brillaba intensamente. Brick dormía mirando hacia la espalda de Day. Dormían en la misma cama. Estaban muy cerca, pero Brick se sentía muy lejos. Antes, cada vez que dormían en la cama, no había forma de que Day duerma con la espalda así. Pero Brick entiende: este Day todavía no recuerda nada. Brick no quiere acostarse para ver la espalda de su novio, por lo que gira en la otra dirección, junto con sostener la manta, más de tres meses sin compartir cama, solo durmiendo por separado y aún estando juntos así. Siente el mismo dolor al dormir en la misma cama pero no tocarse. Al pensar en esto, Brick dejó escapar un suave sollozo.